Ekaunti ya Kisii bono nigo abana bodaboda korwa ase ward ya Masimba banyarire koba bagwesokia na gotugutera are chinguma echi chigendererete buna nigo omwMCA bwe ward eyio Boss Mairura anyarire koba gakobakania tibanyara koba bagoakana ebango gochia ase eserekari y'ekaunti ya Kisii. Koreng'ana nabarundi abo be chipigipigi nigo babeire bakomwegerera Bosi ase ogoteba buna nigo abwate ekerengo ekiya gi'okobasiira anene ase ogoakana chistika Ase boigo barure okoboria gochia ase abasigari b'ecounty baria bagosangereria ebango kobaa chingaki chinyororo chi'ogoikerania obokoreri bwabo. Omoriki oito Mildred Momanyi amo namange mono. Abana bodaboda ime y'ewodi ya Masimba ase ebunge ya Nyaribari Masaba nigo bakwemurunganeria obokoreri obobe bw'obochogi ase esecta ya bodaboda ase bono batebire nigo bakobwata chipigipigi chiabo Aase batari gochirenda, eyio ekoirera barobwo gotumeka chibesa chinyinge ase okorosia chipigipigi chiabo, aase basabire omogavana bw'ekaonti ya Kisii Simba Arati korigereria eng'ana eyio ase oboime erio gokweania ebikore ebio. Ekero kende ekero chigari chiarure ekaunti chiachira, chipigipigi chiabo chigocha chiabwatwa, ekero chiabekirwe egari ime chigonchoranwa, amafuta aiteka, chiwiri chiaiteka, igo ekero okogenda korusia epigipigi yago egari yabidi ng'a naende onyeire. Egerechi echigokorerwa eservice naende upya. Eye negarama naende buna obogima obwo bwabeire iga amaisha akinete igoro, bare gosaba ng'a ebinto ebi mbigenderera, intwe nabanto b'omorembe ase eward yaito ya Masimba ntoete amang'ana amange. Ase etimu eye egocollecta erevenue, bamura babwate amaramishi ng'a abanto bande bachire chiguni korwa ensemo batari kobeka euniform, bagocollecta erevenue, bagwekora ng'a barabwo batomirwe korwa ecounty. Bako request egavana yaito Simba. Abanto aba bonsi baegwe euniform gose baegwe epatch ekoba identify, tari boigo mwantebirie abagaka? Ekoba identify ng'a aba nabwo abanto batakeire gokora ki? Go collect erevenue ase kere esub county. Etware simba, etware goko goko etware gogosaba iga. Abanto aba baminto inse aa, barorere amaabera, barusie inse iga, baire nonye mbosongo maate, Baire maarani, baire nonye nsuneka maate, abanto aba bakore egasi oro, ekero abanto bakorire egasi oro, totware omorembe. Ntokonyara, ntokonyara gokora egasi na abanto tware gokora boda boda nabarabwo ng'a nabwo naende bagotura chipigipigi, naende mbamanyete ng'aki tware koragera. Impounding fee, inche naye ngosaba ecounty ase eng'encho ngwatorerete sana, togakoa chikura, nyerusie oo, naende ekero yanacherwe tiga enacherwe estika yaani elist, chichoo, masimba eye. Inche ndoche ng'a mogosangereria ase esi etabwati ase abanto bagochia obisi, emineti igo chonchiyo. Nigo boigo bamochirie chinguma chigenderete koranda buna nigo omo MCA bw'ensemo eyio Boss Mairura aakanire ogoakanwa kw'ebango ase batebire omo MCA obo nigo agenderete kobabwatisia erio koenekia buna ebango ngwakanwere ase oboikeranu. Today nacha goteba ng'a bamura abana amang'ana aragende achire atambe ng'a kero kende omo MCA okanire ng'a mbare konacha erevenue, eyio ere wrong. Omo MCA are in support of egento ekio gocollect erevenue. Nonya na abamura mbarawe ang'a nabaisaransi akabatebia ng'a erevenue nkoba ere collected. Nang'ainereiri? So Erevenue ero ngoru tore, batebire ngoru bare, lakini bono nigo abapromiseti ng'a January nere kobanachera estika omotienyi omogima. Totaeti mang'ana amaange, intwe nabanto abatoereru, masimba ntwesigete, naende tore egento ekemo. Tobwate nobororo obonene mono ase engencho omwesimigwa oito Boss Mairura agosarigwa erieta, naende tari ere ototomete. Intwe ntorakana konacha stika, chistika nkonacha tore lakini tokonacha chistika chikoenda nomochoko. Ase chingaki echio nigo bagania abarai bonsi gosikwa, na ase bachikire ng'a tibari gochia gwancha siasa gosoa ase sector ya bodaboda ime y'eward eyio. Intwe ntotaeti siasa ase esector ya bodaboda, ebe omo MCA, ebe egavana, intwe tore egento ekemo. Lakini rende, erieta riachire ribe ase omo MCA oito, na intwe totaganie amang'ana ayio agenderere. Gekogera goika naintwe omorai tonsi aa tomosike, na abande tomanye kobosika gochia igoro. Bataete amasikani ase omo MCA oito, ase eng'encho etimu nere ororo egoconnectwa erevenue, egoteba ng'a omo MCA oito tari kobabwatisia. Naende akobanyora nchera obae bakaranche. Bamura aba, Momisa oito nomobare? Tari gotoa, nonya ninwe bweka tari kobarancha? Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.